Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар кун-ҫулӗпе паллӑ вырӑнӗсем. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем культура палӑкӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав кӑҫал 810 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗре ҫӗнетмелле. Симӗс карттуслисен уявӗ Раҫҫейре чикӗ хуралҫисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе Михаил Игнатьева Патшалӑх Канашӗн физкультурӑпа спорта аталантаракан ӗҫ ушкӑнне ертсе пыма ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян унӑн пӗрремӗш ларуне ирттерчӗ Мускавра. Тӗп ыйтусене Раҫҫей спорт министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Андрей Зяблицев уҫӑмлатрӗ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех темиҫе регион пуҫлӑхӗ тата физкультурӑпа спорт министрӗ вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусене пӗтӗмлетсе Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине Владимир Путина хыпар ярать. Паян Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Мускаври чӑваш офицерӗсен Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлӗхӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Калаҫу ҫамрӑксене ҫирӗп сывлӑхлӑ, патриот туйӑмлӑ ҫитӗнме пулӑшасси пирки пычӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫар ҫыннисене паянхи уявпа чикӗ хуралҫисен кунӗпе саламларӗ. Чӑваш Енре кӗрхисем пӗтнӗ вырӑнсене ҫӗнӗрен акаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисем шӑтман 45 пин ытла гектар ҫинче ҫӗнӗрен ака ирттернӗ. Ҫурхисене шута илсен паян 219 пин ытла гектара ӗҫе кӗртнӗ. Апла пулин те ака пӗлтӗрхинчен маларах вӗҫленесси паллӑ. Кӗрхисем шӑтман вырӑнсенче ҫӗнӗрен ӗҫлеме тивмен пулсан республикӑра паянхи куна 20 районта ҫураки вӗҫленмеллеччӗ. Шупашкар районӗнче хирти ӗҫсем кал-кал пымаҫҫӗ. Палӑртнин 15 проценчӗ юлнӑ. Кӗрхисем шӑтман вырӑнсене акассипе те ку район уксахлать. 70 процент ытла ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Тата Сӗнтӗрвӑррисем кая юлса пыраҫҫӗ. Ҫавна май хальлӗхе Чӑваш Енре палӑртнӑ ӗҫӗн 91 проценчӗ пурнӑҫланнӑ. Апла пулин те республикӑри хуҫалӑхсенче пӗлтӗрхинчен маларах ака пӑтти ҫийӗҫ. Паян пурӗ 31 хуҫалӑхра ҫеҫ пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтереймен. Районсенче ҫӗрулми лартасси те вӗҫленсе пырать. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ку ӗҫе 5000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Патӑрьел тата Куславкка районӗсенче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Сакӑрҫӗршер ытла гектара ӗҫе кӗртнӗ. Куславккасен, Вӑрмарсен, Елчӗксен кӑтартӑвӗсем 500 гектартан каҫнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр лартассипе комсомольскисем, Хӗрлӗ Чутайсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Елчӗксем, Тӑвайсем плана тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Йӗпреҫсем палӑртнине 10% ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республикӑра кӑҫал ҫу туса илмелли культурӑсене ытларах акса хӑварасшӑн. 13 районта рапс ҫитӗнтереҫҫӗ. Хальлӗхе ку культурӑна 9000 ытла гектар ҫинче ӗҫе кӗртнӗ. Пӑрачкавсен кӑтартӑвӗ 1000 гектартан каҫнӑ. Сар пӑрҫа лаптӑкне пӗлтӗрхинчен самай пысӑклатнӑ. Паян вӑл 9500 ытла гектар ҫинче вӑй илет. Ҫакӑнтан 3000 яхӑн гектарӗ Канашсен шутланать. Пур ӗҫе те вӑхӑтлӑ пурнӑҫламалла. Хӗрӳ ака пынӑ тапхӑрта хӑмлапа та ӗҫлемелле. Паян ӑна 103 ытла гектар ҫинче ҫакнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтарту 97 гектар. Малта пыракан хӑмлаҫӑсем Вӑрнарпа Вӑрмар, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсассипе ятарлӑ программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 2014-мӗш, 43-мӗш ҫулсенче пурӑнмалли чылай вырӑна ҫӗнетмелле. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта Чӑваш Енре пин ытла нумай хутлӑ ҫурта тӗпрен юсанӑ. Пӗлтӗртен республикӑра ҫурт-йӗр юсассипе хушма программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӗске вӑхӑтра виҫӗ ҫулта нумай хваттерлӗ 740 ҫуртра тӗп юсав иртмелле. Палӑртнӑ ӗҫе вӗҫлеме 3 миллиард тенке яхӑн укҫа кирлӗ пулать. Кӑҫал яваплисем Чӑваш Енре виҫҫӗре яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. 700 миллион тенкине патшалӑхпа район-хула хыснинчен уйӑрӗҫ. Хальлӗхе ку ӗҫе 16 районпа виҫӗ хулара кӳлӗннӗ. Пӑрачкавсем пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Район центрӗнчи ҫурт тӑррине улӑштарма палӑртнӑ пулсан ӗҫ вӗҫленнипе пӗрех. Ҫивиттине витнӗ, шыв юххисем тумалли ҫеҫ юлнӑ. 810 пин тӑваткал метр. Кӑҫал республикӑра ҫакӑн чухлӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр лаптӑкне тӗпрен юсамалла. Чӑваш Енри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт сӑн-сӑпатне ҫӗнетни унта пурӑнакан 35 пин ҫурӑ ҫынна савӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. 1920 ҫулта Шупашкар Чӑваш автономи облаҫӗн тӗп хули пулса тӑнӑ. Ҫавӑнтанпа унӑн сӑн-сӑпачӗ те хӑвӑрт ҫӗнелме пуҫланӑ. Хула архитектуринче пысӑк пӗлтерӗшлӗ «Родина» кинотеатр, Канашсен ҫурчӗ тата Ехрем купса ҫурчӗсем паян та историпе архитектура палӑкӗсем шутланаҫҫӗ. Культура еткерлӗхӗсене патшалӑх хӑй хӳттине илнӗ, анчах вӗсене юхӑнса каясран никамах та сыхламасть пулас. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Шупашкар варринче вырнаҫнӑ Советсен ҫуртне 1940-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Вӑл вӑхӑтра 2-3 хутран ытларах купаламан. Кунта вара тӗпрен илсен 4 хутлӑ пулсан ҫуртӑн пӗр пайӗ 5 хута ҫитнӗ. Президент бульварӗнче ҫӗнӗ правительство ҫуртне туса пӗтерсен 2011-мӗш ҫулта киввине реконструкци тума хупаҫҫӗ. Анчах та ӗҫ вӑраха каять. Ҫапла 1974-мӗш ҫулта федераци шайӗнчи архитектура палӑкӗсен йышне кӗртнӗ ҫурт паян юхӑнса ларать. Чечек клумбисем те пуш-пушах. 13-мӗш ҫулта консервировать турӗҫ кӑна. Мӗншӗн тесен плита перекрытие те ҫавсем йывӑҫран пулнипе, хӑмаран пулнипе вӗсем ӗнтӗ аварийное состояние ҫитнӗ. Йӗркене кӗртмен те укҫа-тенкӗ енчен пӗр 800 миллион ытларах пулать терӗҫ ӗнтӗ. Ну, вӑл паянхи кун предварительный расчет кӑна. Ӗҫсене 20-мӗш ҫулта пуҫламалла. Халь ӗнтӗ палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх экспертизӑсем кӑларса пӗтермелле. Экспертиза витӗр кӑлармасӑр подряд организацисене палӑртма май ҫук. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен вара администраци ҫурчех пулӗ кунта. Тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта ларать Шупашкар. Ҫырмасемпе сӗртсем, вӗсен хушшинче ҫуртсемпе чиркӳсем. Константин Иванов урамӗнчи Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ 9-мӗш ҫурт паян регион шайӗнчи архитектура палӑкӗ шутланать. 1933-мӗш ҫулта кунта Шупашкарти пӗрремӗш кинотеатр уҫӑлнӑ. Родина ҫуртӗнчи 700 ҫын вырнаҫмалӑх залра халӑх яланах лӑк тулли пуҫтарнӑ. Тепӗр 45 ҫултан кунта ҫамрӑксен ҫуртне уҫаҫҫӗ. 1990-мӗш ҫулсен варринчен пуҫласа урӑх учрежденисем ӗҫлеҫҫӗ. Халӑха вара ҫак ҫурт ишӗлсе пыни канӑҫ памасть. Юлашки вӑхӑтсенче арендӑра пулнӑ. Арендатор кунта развлекательный заведени уҫнӑ. Халь ӗнтӗ темиҫе ҫул хушши уже ҫак палӑк хӑйӗн владельцсӑр пурӑнать. Кунта ӗнтӗ нумай вложени тумалла, 1 миллион кӑна мар. Ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ ҫуккипе организацисем арендӑна илесшӗн мар. Ҫапла ку ҫурта приватизацилесе арендӑна пама шанаҫҫӗ. Тӗп хулари Ехрем купса е халӑхра Арбат тесе калакан урама Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисем кунсерен ҫӗршерӗн килеҫҫӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, чикӗ леш енчен килекенсем те йышлӑ. Ҫак ҫивиттипе карса лартнӑ ҫурта илер. Тулаш енчен пӗтӗмпех йӗркеллӗ, шала кӗрсен вара ҫӳҫ-пуҫ вирелле тӑрать. Хула варринче вырнаҫнӑ Ехрем купса ҫурчӗ паян кунсерен юхӑнса пырать. 2014-мӗш ҫулта пулнӑ пушар хыҫҫӑн кунта ҫивитти те, стенасем те йӑтӑнса аннӑ. Енчен те лару-тӑрӑва улӑштармасан ҫитес вӑхӑтра Шупашкар та, Чӑваш Ен те культура еткерлӗхӗсӗр юлать. Тахҫан хӑтлӑхпа илемпе тыткӑнланӑ пысӑк пӳлӗм варринче хӑй тӗллӗн шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗм ашкӑрса ӳсет. Чӳречесем ҫӗмрӗк, халӑхсем пур енчен те уҫӑ. Шалтисене тӑпӑлтарса пӗтернӗ. Кирек кам та кӗрсе тухма пултарать. Шупашкарта историпе архитектура палӑкӗсем вара шутлӑ кӑна. Конкурса ку ҫурта темиҫе те тӑратнӑ, анчах та ӑна малтанхи проектпа тӑвас текен хальлӗхе тупӑнман-ха. Паянхи кун ӗнтӗ прокуратура явап тыттарнӑ хыҫҫӑн ГУКС акционерлӑ общество обследование тӑвать полностью, инструментальный инженер-технический те пӗр обследование. Ун хыҫҫӑн вара восстановить тума май пур тесе шутлатпӑр. Кӑҫал та ҫитес 2020-мӗш ҫул та республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти штабӗн ҫум ертӳҫи Игорь Дорофеев шухӑшӗпе те Шупашкарӑн тата Чӑваш Енӗн ҫавра ҫулӗсене ҫакнашкал хуҫасӑр юхӑннӑ ҫуртсемпе кӗтсе илни, паллах, килӗшӳсӗр. Чӑваш Республикинче литературӑпа ӳнер ӗҫӗнче пысӑк утӑмсем тунӑ ӑстасене ҫулсеренех патшалӑх стипендийӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Культура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пулӑшу илес текенсенчен документ йышӑнас тапхӑра тӑсма шутланӑ. Кун пирки пире Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи литературӑпа ӳнер ӗҫӗсемшӗн патшалӑх премийӗ паракан комисси пайташӗ Ирина Меньшикова каласа кӑтартрӗ. Эпир чӑнах та ку документсем пуҫтарас тапхӑрне кӑштах тӑсас терӗмӗр. Вӑл 14-мӗш июнь уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тӑсас шухӑшлӑ пултӑмӑр. Ҫак стипендине и вӑл ҫулталӑк хушши илсе тӑма пулать. Енчен те камӑн ҫак стипендине илес шухӑшлӑ пур пулсан, хутсене, документсене культура министерствине пырса пама пулать. Ҫак документсем илсе пыракансен хушшинче литературӑра ӗҫлекенсем, писательсемпе ҫыравҫӑсем, поэтсем пулма пултараҫҫӗ, художниксем пулма пултараҫҫӗ, тӗрлӗ евӗрлӗ ӗҫсем тӑвакансем художниксем, музыка культуринче те, музыка искусствинче ӗҫлекенсем те илме пултараҫҫӗ ҫак стипендине. Унсӑр пуҫне чӑнах та ӗнтӗ артистсемпе сценӑра ӗҫлекен маттурсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ ҫак стипендине уйӑрса паракан комисси ӗҫне илсе пырса пама пултараҫҫӗ докуменчӗсене. Ҫак ҫынсен ячӗсене, унсен докуменчӗсене тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тӑратма пултараҫҫӗ. Ӗҫ коллектив ушкӑнӗсем те, коллективсем те хӑйсен пултаруллӑ ӗҫченӗсене докуменчӗсене пырса пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем те ҫак ҫын ячӗсене, вӗсен докуменчӗсене культура министерствине пырса пама пултараҫҫӗ. Библиотека яланах хыпар ҫӑлкуҫӗ пулса тӑрать. Унта кӗнекепе хаҫат-журнал вуланипе пӗрлех 100 тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Паян та пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан сӗнӳ-канаш ыйтма унта утаҫҫӗ. Шкул ачисем уроксем хыҫҫӑн килти ӗҫсем тума каяҫҫӗ вулавӑша, аслӑрах ҫулхисем вара ытларах ҫӗнӗ кӗнекесемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Раҫҫейре халь 150 000 ытла библиотека, Чӑваш Енре 496. Вулавӑш ӗҫченӗсен кунӗнче кашни библиотекӑрах тӗрлӗрен акцисемпе конкурссем ирттерӗҫ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. ХБК тенине илтсен, ахӑртнех, нумайӑшӗн асӗнче пир-авӑр комбиначӗ тухса тӑрать пулӗ. Анчах та ку пачах урӑх организаци. «Культурӑллӑ пулас килет» тесе куҫать чӑвашла ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн ячӗ. Шупашкарти Леонид Агаков ячӗллӗ библиотекинче студентсемпе хастар ҫамрӑксене час-часах курма пулать. Тӗрлӗ культура учрежденийӗсемпе хутшӑнса мероприятисем йӗркелеҫҫӗ вӗсем. Хальхинче вара Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗпе пӗрле «Вӑрттӑн кӗнеке» акци ирттерчӗҫ ҫамрӑксем. Оксана Салмина Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн 4-мӗш курс студентки. Ку акцие вӑл пӗрле вӗренекен юлташӗсемпе Петӗр Хусанкай ячӗллӗ кермен умӗнчи илемлӗ лапамра ирттерчӗ. Акцире эпир кӗнекесен хуплашкине хаҫатсемпе йӑваласа хутӑмӑр. Мӗншӗн эпир ун пек турӑмӑр халӗ? Эпир час-часах сисетпӗр, ҫамрӑксем нумайтарах кӗнекен хуплашки ҫине пӑхаҫҫӗ, содержанине вара хӑш чухне пӑхмаҫҫӗ те. Эпир содержанине ҫамрӑксем нумайтарах сӑначчӑр тесе юриех ҫав хуплашкисем ҫинче краткие аннотаци ҫыртӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ вӗсем чӑн-чӑн хуплашкине кураймаҫҫӗ, пирӗн содержани пирки ҫырнӑ сӑмахсене ҫеҫ вулаҫҫӗ. Акцие ирттерме ҫанталӑкӗ те, вырӑнӗ те пулӑшрӗ ҫамрӑксене. Студентсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче уҫӑлса ҫӳрекенсене хӑйсен сӗтелӗ умне чӗнчӗҫ. Кунта килекенсем кӗнекесен ячӗсене пӗлме васкарӗҫ. Кашниех парнене тивӗҫрӗ. Ҫакнашкал хаваслӑ та усӑллӑ каҫсем ХБК пӗрлешӳ час-часах йӗркелес кӑмӑллӑ. Вӗсем ҫамрӑксене кӗнеке вӑрттӑнлӑхне уҫма та, тавракурӑмне пур енлӗн сарма та пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Валерий Резюков. Библиотека кунӗнче Чӑваш Енре чи вулакан ҫемье конкурс ирттересси те йӑлана кӗчӗ. Республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗнче уяв кӗр-кӗрлерӗ. Чӑваш Енре чи нумай вулакан ҫемьесем пуҫтарӑнчӗҫ кунта. Вӗсем пурте асӑннӑ конкурсӑн район-хула шайӗнчи ҫӗнтерӳҫисем. Уява паллӑ ҫыравҫӑсем те килсе ҫитнӗ. Вӗсен шутӗнче Галина Белгалис, Ольга Федорова, Наталья Васильева. Вӗсемпе пӗрле чи вулакан ҫемьене палӑртрӗҫ библиотека ӗҫченӗсем. Виҫӗ номинаципе: «Вулаканӑн кун кӗнеки», «Плейкаст», «Виртуаллӑ экскурси». Ҫак конкурс икӗ ҫулта пӗрре иртет. Кӑҫал иртнӗ ҫулпа танлаштарсан хутшӑнакансен шучӗ нумайрах. 13 районпа 5 хуларан 60 ҫемье хутшӑнчӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ, паллах, ҫемье вулавне аталантарасси. Эпир ҫакӑн пек конкурссемпе, мероприятисемпе республикӑри вулакан ҫемьесен шутне ӳстерес шухӑшлӑ. «Виртуаллӑ экскурси» номинацире Савельевсен ҫемйи мала тухрӗ. Кӗнеке вуласси вӗсен кил-йышӗнче каҫхи юмахсенчен пуҫланнӑ. Библиотекӑна вара юнашар пурӑннипе ҫӳреме тытӑннӑ. Чи кӗҫӗнни Таня та вулакансен йышне ҫырӑннӑ. 5 ҫынран тӑракан ҫемьен формулярӗсем чи хулӑннисем, тет ҫемье пуҫӗ Денис. Эпир кӗнекесене вулатпӑр, библиотекӑна ҫӳретпӗр. Конкурс валли вара видеоролик ҫырса панӑ. Библиотека экскурсийӗ видеороликӗн сценарине Аленӑпа Денис пӗрле ларса ҫырнӑ. Ӳкерме пуҫтарма вара юлташӗ пулӑшнӑ. Ҫакӑ вӗсене мала тухма май панӑ та. Ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Любимовсем тата Канаш районӗнчен килнӗ Назаровсем те ытти номинацисемпе мала тухрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре чикӗ хуралҫисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пограничниксен ҫарӗсем шӑп паянхи кун 101 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Уява ҫӗршыв чиккинче кӑна мар, кашни тӑрӑхрах паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри тӗлпулу вырӑнӗ Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ. Раҫҫей чиккисене кунсерен пин-пин салтак сыхлать. Пирӗн ентешсем те Калининградран пуҫласа Камчатка таранах хӗсметре тӑраҫҫӗ. Пысӑк чикӗ хуралҫисен пысӑк праздник. Чикӗ хуралҫисем яланах сыхӑра. Нимле регион та мухтанма пултараймасть. Пирӗн Чӑваш Республикинчи виҫӗ Раҫҫей геройӗ. Пӗрремӗш геройӗ вӑл Николай Валерьевич Смирнов. Вӑл 1994 ҫулта Таджикистанпа Афган границинче пуҫне хунӑ. Иккӗмӗш герой вӑл Леонид Сергеевич Константинов. Вӑл Ҫӑкалӑх ялӗнчи Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл командир, эскадрилья командирӗ, вертолетсен эскадрилья командирӗ пулнӑ хушӑра аманнӑ пулсан та вертолета тӗрӗс-тӗкел антарса лартса пысӑк ҫынсене ҫӑлса хӑварнӑ. Виҫҫӗмӗш Раҫҫей Геройӗ вӑл Николай Федорович Гаврилов. Вӑл Янкӑлч ялӗнче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Владимир Владимирович Путинӑн спецзаданине выполнять туса ҫак герой ятне илнӗ. Салтак аттине тӑхӑнса курнӑскерсем ҫарта пулнӑ вӑхӑта нихӑҫан та манмаҫҫӗ. Ӗнерхи салтаксем вара паян тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ. Кулӑшпа сатира театрӗн ертӳҫи Виктор Петров артист та чикӗ хуралҫисен ретӗнче пулнӑ. Эпир ӗнтӗ 75-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинчен кайрӑмӑр 42 ача чӑвашсем. Кайран пире саваласа пӗтерчӗҫ. Эп лекрӗм Казахстана Китай границине. Чи лайӑх юлташсем пулса йытӑ тата мӗн лаша, автомат. Вот границӑра ҫӗме ҫӳретӗн 15 ҫухрӑм унталла, 15 ҫухрӑм каялла. Службӑра ман пӗрре пулчӗ нарушителе тытнӑ те пулса. Ҫӗнӗ ҫул пыратчӗ ӗнтӗ, ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче тревога. Эпир тухса чупрӑмӑр, вара мана эп пӗр Китай мӗнне тытса, шпионе тытса. Чикӗ хуралҫи пулма йывӑр та, яваплӑ та, чыслӑ та теҫҫӗ унта пулса курнисем. Тен, ҫавӑнпа та-и салтак аттине хывни вуншар ҫул иртсен те туслӑха, пӗрлӗхе, шанчӑклӑха хаклама пӗлекенсем кашни ҫулах тӗл пулаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере республикӑри пур шкулта та юлашки шӑнкӑрав янрарӗ. Кӑҫал 11-мӗш класран вӗренсе тухакан 6000 ытла, 9-мӗш класпа сывпуллашан 12 000 ытла ачашӑн уйрӑлу тапхӑрӗ пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнчи савӑнӑҫлӑ уяв ыттисенчен уйрӑлса тӑчӗ. Унтан Алина Сусметова корреспондент хыпарлать. Капӑр тумлӑ ачасемшӗн уйрӑлу саманчӗ. Шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑмалли тапхӑр. Паллӑ пулӑмсемпе, хаклӑ туйӑмсемпе асра юлнӑ шкулта юлашки шӑнкӑрав. 180 ҫул тултарнӑ Турханти шкул пин-пин ачана ӑс панӑ. Вӑл чӑнах та Раҫҫейри чи ватӑ шкулсен йышне кӗнине 1968 ҫулта кунтан вӗренсе тухнӑ Владимир Васильев Питӗрти архивра тӗпчесе пӗлнӗ. Икӗ ӗмӗре яхӑн каялла пуҫланса кайнӑ шкул нумай пултаруллӑ ачапа мухтанма пултарать. Турхан шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ чаплӑ ҫынсем пирки нумай-нумай-нумай калама пултарать. Анчах та эпӗ пӗр тӗслӗх ҫеҫ кӑтартатӑп. Ӗнер кунта килес умӗн мана ҫырса ячӗҫ. Мускавра тӗлӗнмелле конкурс пулнӑ. Вӑл ячӗ «Битва факультетов журналистики Российской Федерации». 22 факультет хутшӑннӑ. Ҫав факультетра Ҫав битвӑра, ҫав конкурсра пирӗн шкула вӗренсе тухнӑ Милена Алексеева иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паян шкулпа сывпуллашакансен йышӗнче те маттуррисем нумай. Вӗсем пурте тав хучӗллӗ пулчӗҫ. Чӑваш Енри ытти шкулсенчен уйрӑлса тӑракан тепӗр ен вӑл – кунта кӑҫал ырӑ ӗҫ тӑвакансем медиксем юхӑм ӗҫлеме пуҫлани. Ӑна шкулти ашшӗсен канашӗн ертӳҫи Анатолий Кольцов йӗркелесе янӑ. Ҫак ҫулта пӗчӗк кӑна мероприяти туса ирттертӗмӗр. Вӑл Чӑваш Республикинче пӗрре кӑна. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта и Турхан ялӗнче. Эпӗ Руҫҫӑмӑр Турхан шкулӗнче Турханти волонтерсен отрядне. Чӑвашла каласан, айтӑр пӗрле девизпа. Ҫакна ӗнентерекен сертификата шкулта юлашки шӑнкӑравра пачӗҫ те. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнне 45 ача кӗрет. Вӗсен командирӗ Ксения Осипова. Тивӗҫлӗ пӗлӳ паракан шкула та тивӗҫлӗ парне. Шкулпа сывпуллашакансем хӑйсем фонтан йӗркеленӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи ҫырмасенче тупнӑ чулсем Карелирен кӳрсе килнинчен пӗрре те кая мар. Ачасем ӑсталанӑ шыв сирпӗтекен хатӗр уҫӑлма тухнӑ ача амӑшӗсемпе пӗчӗккисене те тыткӑнлӗ. Инҫех мар вӑй илекен кӑвак чӑрӑшсем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Турхан шкулӗнче ырӑ йӑла пур. Тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ вӗренсе тухакансем асӑнмалӑх кӑвак чӑрӑш лартаҫҫӗ. Тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Анатолий Пигаваевпа Светлана Николаева таврана илтӗнмелле шӑнкӑрав янраттарчӗҫ. 20 ачашӑн ку шӑнкӑрав юлашки пулчӗ. Ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ӗнер юлашки шӑнкӑравра савӑннисен паян хӗрӳ тапхӑр. Шкулпа савӑк кӑмӑлпа сывпуллашас тесен патшалӑх экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытмалла. 9-мӗш класра вӗренекенсем ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш тата ют чӗлхесемпе пӗлӳ шайне тишкерчӗҫ. Республикӑра 700 ытла ача чӑваш чӗлхине суйласа илнӗ. Акӑлчанла калаҫас текенсен хисепӗ 800-е яхӑн пулнӑ. Паян тӑххӑрмӗшсем вырӑс чӗлхипе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 11-мӗш класра вӗренекенсем икӗ предметпа – географипе тата литературӑпа экзамен тытрӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Ҫӗрпӳ районӗнчи ятарлӑ вырӑнсене 400-е яхӑн ача пычӗ. Кам мӗнле хуравланине ҫӗртме уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пӗлӗҫ. Патшалӑх экзаменӗсем утӑ уйӑхӗн 1-2-мӗшӗсенче вӗҫленеҫҫӗ. Пӗтӗмпе экзамен памалли 33 пункт хатӗрленӗ республикӑра. Вӗсене сканерсемпе тата принтерсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта кӗрекенсене металл хурамалли хатӗрпе тӗрӗслӗҫ. Ҫак тапхӑрта хӗрӳ лини ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.